Halo guys, kembali lagi bersama saya. Ya, Babang Tampang. Saat ini kita mau coba rujak jambu. Bukan jambu ya, mangga. Mangga, bos. Mangga apa ini? Lah, Mangga apa ini? nggak tahu gua. Mangga keluak. Mangga keluak. Mangga yang katanya paling Asam. asam. Ya, atas satu asam tadi Lah? ya. Apa dilepein? Ntar kita langsung ke prosesnya. Apaan? Gula merah. Gula merah. Gula merah lagi tuh mana? Buang. Ini sih benahin. Pada batuk, pada mengrujak. Ini obatnya. Buat batuk pilek mah. Cabenya biar meledak. Pakai semua 5 kilo. Ya kemarin aja cabai doang nggak ada yang mau makan. Masa? Itu cuma cabai 3 langsung minta ke Kesmas. Dua-dua. Emang udah Iya. mulai. Masa udah mulus nggak harus minum makan rujak dulu? Mulusnya duluan sono. Ya kan kalian minta Ya, enggak anterin gitu. gitu. Minta anterin sekalian. Yang enggak, masa harus nunggu makan rujak dulu lagi baru gitu. Ya. Emang Malu gitu mulus. mulas. Tuh, colek tuh. Mama. Nah, belum digaramin ini ya? Udah digaramin lah. Ya, dicoba mangganya dicoba. Ya. Dicoba mangganya dicoba. Ayo bos, colek bos. Colek. Colek lah. Kita temuin dah. Banyak banget. Ini doang sih. Alah. Selesai. Mari buka susunya. Sini buka sini susunya sini. Buka susunya. Asam bos. Langsung berapa kan lu? Ada. Gampang dulu. Jadinya dikit lah. Giliran udah jadi. Asal ngejajal nggak apa-apa. Mantap. Mana lagi? Des. Udah kabur. Seger. Des. Ya, ini. Si. Buset, aku cobek. Coba ayo tuh. Ya, ayo. Mau piring nih, mau piring. Banyak. Udah. Tuh nyolek doang. Gak ada piring, mau piring ya. Kagak, udah. Mesti om no. Ada udah doyan rujak. Susun. Masuk om bagus yang rujak. Dan asam banget. Nih. Enggak apa ini ya? Enggak apa tadi Gus? Luwak. Luwak. Buk. Apa colek? Masih banyak no, sebelum nggak kebagian. Bukan manggahnya yang masih banyak, kan minyak ntar ya habis. Ya, habis capek masih banyak. Alasan Gula dulu. masih ada. Sabar. Alasan dulu. Ntar gue bikin lagi. Ayo bro ah. Mau mana lu? Gus. Nah,
vitamin C nih. Lo tahu. Pas. Oh, rujak nih. Sini tak mama bakal di sini. Buka susunya, buka sini buka. Terus aja. Kulitnya peredam ini, peredam. Tuh, terasi tuh. Emang enak pakai terasi. Tahu. Tuh. Terasi. Diulek dulu, Bos. Ulek terus, tukang ulek dah. Kayaknya sih bakalan begitu ntar jadinya. Thailand mau berbuat kecut. Gua salah denger pas gua tanya itu 95.000 sekali makan. Mendingan malah minta duitnya ya. Iya. Duitnya aja. Dia kredok sama Nuan. Cina. Iya, Cina. Banget. Masih tadi kuning ada. Habis itu. Ada mana? Yang mana kita mana? Nah, kuning belum ada. Nah. Mana lagi baru? Lah, beneran. Ada 2 biji, 3 biji. Gede. Dua. Dua. Kan jadi rasanya. Oh, udah. Asin ya? Harusnya garam ini kan. Itu udah bau juga. Garamnya pilihan. Ah, Bos, colek, Bos. Jajal doang kan. Nanti kita enak kasih. Baik. Baik nyolek. Oh, itu lepas. Dik. Baik ya. Merinding disco menggunakan mangga sekotong. Asem. Asem. Biar viral ntar sih. Ya. Masukin deh. Iyalah. Asem. Yang botak. paling depan. Palanya ini. Kurang matang terasinya. Abang. Gila. Ah. Kalau enggak bis ada di kulitnya. Betul. Habis tak kena mau beli hitam. Kemana? Hitam dua tuh. Hitam panjang, hitam pendek. Ini mudahan. Takut dia. Lah mau kemana? Udah sesuap. Oh, itu pedas. Udah nggak ada? Apa enggak? Udah masih gini. Ya. Ada ya. Pedang gitu. Mak. Ya aja monggo ya, santai masih ada tuh. Cabai masih ada, mangga santai. Tenang. Nah, kalau habis mah ya udah, tinggal lagi. DS-nya Gus. Ada ya. DS-nya. Boro-boro, boro poin tuh nanti. Ada di dana 2.000. Batasnya doang. Itu tuh gula blender. Nah, Sabar.